Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś wam wyrządzę wiersz napisany po naszemu. To już jest 83 wiersz, co tutaj na kanale wam będę rządził. A ten wiersz jest o Dniu Paniczek. Dzień Paniczek dycki jest 8 marca. Był jakiś czas temu, ale taki wiersz mam tutaj następny. Tuż dzisiaj będzie o tym 8 marca. Co to wszystko się na dziedzinie w ten czas robiło. Na 8 marca dycki już tak bywało, że się wszystkim paniczkom szumnie winszowało. Kwiotki, czekulady, a pusy dostawały, za to chłopom gorzołki godnie polywały. Od rana się każda paniczka pyrczy aż strajkuje, po chałupie parfumy się w każdym kątku czuje, wszyscy się czosają, pięknie oblykają, na chłopski winszowani już iny czekają. A chłopi się też od rana myją, perfumują. W konzumie kwiotki, bombony paniczkom kupują. Każdy ogolony, wyśmioty, ostrzygany, żadnemu dzisiaj nie ma przy pędziałku gany. Paniczki każdo w izbie na chłopów czekają, firangami ruszają, przez okno zaglądają, bo wiedzą, że dziś będą całe wybośkane, a za wszystkie czasy przez chłopa wyściskane. Bo przeca paniczki są jako szumne kwiotki. Matki, baby, starki, a i stare ciotki. Cery, siostry, prastarki, kuzynki, szwagrówki, wnuczki, prawnuczki, ciotki, a i bratówki. Dzisio wszyscy wiedzą, że swoje święto mają, bo chłopi w izbach, w kuchyni wszystko ukluzają. Ponikierzy, a i łobiot od rana ważyli, ze żadną paniczką się wobec nie wadzili. Za szumne winszowani ważonka się poloła, śmiechu, radości, srandy wszędzie je dokoła. Paniczki na dziedzinie dzisio regirują, jako growki, a królowe dzisio się poczują. Wszystkim wam paniczki nasze rostomiłe, winszuję, co byście miały same dobre chwile. Zdrowio, szczęścio, a więcej radości jako złości, co byście nam żyły długo, we zdrowiu, a w miłości. Rostomili, taki dzień paniczek by miał być na każdo 365 roków na rok, 365 dni na rok. Tuż miejcie te swoje paniczki w zocy, bo kiedy nie one, no to my by chłopi mieli gans biedę, a my byli gans takimi borokami. Tuż wszystkiego dobrego, miejcie się pięknie, a zaś wam coś tutaj wyrządzę.